كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, бакъдуй Даджал дуьнен чохь ву бохург, иза цхьана островехь ву олуш хезира суна аьлла. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Даджал, иза хьадисашкахь Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, билгал ма-дарра, къематде билгалонашах билгало ю иза, и вер волуш хилар. Цуьнца ийман дуьллуш ду вай цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха яккхий билгалонашах билгало ю иза, уггар доккха долуш долу фитанах фитан хир долуш ду иза. АллахӀ Дала лардойла цуьнан фитанах массо а бусалба нах. Ур-атталла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ламаз дина ваьлча, ташаххуд деш ваьллачу хенахь, доӀа ду-кх цигахь деш хилла, доӀа: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Даджала фитанах ларло со хьоьца аьлла. Цхьа а пайхамар ма вац шуна, аьлла Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, шен къоме Даджалах ларлош, уьш ларбалийтар дуьйцуш бен. Ша а ву шуна уьззачуьнга и ларбалийтар доьхуш, аьлла-кх цо. ХӀокху дуьнен тӀехь Дала дуьне кхоьллинчохь уггар доккха хила долуш долу фитан хир долуш ду иза аьлла, билгалдаьккхина ду иза. Цу хенахь хир долуш дерг. ТӀаккха и Даджал волуш ву иза я вац иза? Иза хьадис ду, Тамимуд-Дари бохуш цхьа стаг хилла, цуьнах дийцина ду и хьадис. Муслимс дийцина хьадис ду иза. ФатӀимат бинт Къайс бохуш зудчо цхьана дийнахь мохь туьйхира боху Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ламазан хьагулбеш, нах хьагулбина, ламаз дина минбар тӀехь Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьала а ваьлла, ша цхьа хӀума дийца воллуш ша шуна, шега дийцина долуш долу. Ас ша шуна дийцина долуш долу хӀума, цуьнца догӀуш долу хӀума дийца воллуш ша, тамаш байтина шега аьлла-кх Элчано, Ӏалайхи ссалату, цу хьадисо. Тамиму-Дари бохуш, насрани вара иза аьлла цо, хьавеана Мадинате, Пайхамар волчу веана, ийман диллина цо. Уьш хӀорда кеманна тӀехевшинчу хенахь, уьш хӀорда кеманна тӀехевшина болуш, цхьана бохуш гӀуш болуш, 30 стаг хилла уьш. И 30 стаг тӀехь волуш и кема, и хӀорда кема, оцу хӀордо ласто даьккхина дукха хенан чохь, иштта галбаьхна хилла-кх уьш, некъах галбаьхна оцу хӀорда тӀехь иштта, оцу хӀорда буьрсало иштта леста, иштта тахкабина, тӀаьххьара оцу цхьана остров тӀе кхаьчна уьш, тилабелла. Оцу остров тӀе кхаьччу хенахь, оцу остров тӀехь йистехь Ӏаш болуш, цхьа тамашийна животный хьайба гина-кх царна. Цхьа тамашийна, хьо хӀун ю аьлла цара цуьнах, цецбевлла, хьо хӀун ю? Хьадисул джассаса аьлча, и девзаш ду хьадис. Джассаса, ша джассаса ю аьлла цо. Джассаса бохург хӀун ду? Оцу даджалана гӀуллакх толлуш, то есть шпион, оьрсийн маттахь аьлча, шпионить деш лелаш ерг боху маьӀна ду цуьнан. Оцу хьадис дийцина болчара боху, оцу Тамиму Дарис цара боху, и животный оцу кепара дукха меш йолуш, цхьа тамашийна дукха тӀехь меш йолуш, хьалхе, тӀехьа къаста а ца луш, цуьнан хьалхе хӀун ю, тӀехьа муьлха ю а ца хууш, оццул тамашийна яра иза. Цо элира боху оцу чохь, оцу остров тӀехь цхьана чохь цхьа стаг ву, шу къамеле шовкъе ву иза, элира боху цо шайга. И цо шовкъе ву аьлча, шайна моьттира боху иза шайтӀа, цо адам аьлча, шайтӀа хила мега шайна аьлла, юха цига дӀахьуьйту оцу чу бахча, шу хӀун, муьлш ду шу аьлла хаьттина, цу чохь вара боху цо. Оцу Тамиму Дарис боху, цу чохь инзаре доккха адам дара боху иза. И санна долу адам, доккха адам гина а дацара шайна, доккха, Дала доккха кхоьллина адам дара иза. И ши куьг вартан чу хьала а дихкина, дӀавихкина хилла оцу чохь. дӀавихкина, когах буржалш ду хьуна, куьйгаш ваьртан чу хьалдихкина, иштта дӀадихкина адам хилла иза. Шу муьлш ду аьлла-кх цо. Шайх лаьцна ша шуьга цхьацца хӀума хоттур ду аьлла цо. Ша шуьга цхьацца хӀума хоттур ду аьлла, цхьацца хеттарш дина цо. Оцу Даджалса, хӀокхаьрга, масалан, до цхьа хьуьнах динчохь долуш долу хи, иза хӀинца и долуш дуй, долуш ду аьлча, масалан, цхьа хьуьнах динчохь йолуш йолу беш, иза йолуш ю, йолуш ю, стом луш ю, иза стом луш ю, герга ду кхунна цигахь стом ца хила аьлла цо. Цхьа хьуьнах динчохь болуш болу Ӏам, озеро, иза болуш буй, бу, хи дуй цу чохь ду, герга ду-кх цу чуьра хи дӀадала. Иштта тӀаьххьара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина цо. Уммиюнаш, уммию, набиюл уммию бо, уммиюнаш боху, то есть, хӀун дина, еша язда а ца хууш болуш болчеран пайхамар, то есть, набиюл уммиин, аьлча, еша язда ца хууш болчеран пайхамар боху ду иза. Цу хенахь Ӏарбой дуккха еша язъян хууш хилла бац, масалан. То есть, пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина цо. Цара аьлла, Маккара араваьлла иза аьлла, Маккара араваьлла, Ясрибе вахана иза. То есть Ясриба, джахил наха, цу хенахь бусулба динан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинат алий, Ясриб олуш хилла цунах, Мадинатах. Оцу Ясрибе вахана иза аьлла цара. Ӏарбоша хӀун дина цуьнца, тӀом биний цуьнца, бина аьлла цуьнца тӀом, Ӏарбоша тӀом бина аьлла цо, цара, оцу наха цуьнца. Царна гӀо лаам дара хьуна цунна тӀаьхьабаьзна аьлла-кх цо. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьабаьзча гӀо лаам дара хьуна царна. Иштта и хеттарш дина, цул тӀаьхьа, и хеттарш дича, цо ша Масиху Даджал ву ша аьлла-кх цо. Ша Даджал ву аьлла. АллахӀа герга ду шена аравала хан тӀекхачийтина, ша аравала. Ша араваьлча, цхьа а лаьттахь цхьа меттиг юьтур ма яц, ша хьашт ца Ӏаш, 40 дийнахь ша ца кхочуш меттиг юьсур ма яц, Маккай Мадинат йоцург. Маккай Мадинат йоцург кхин йолуш йолу меттига хьашур ма ю ша. Амма оцу Маккай Мадинатай чу вахалур вац ша аьлла цо. ХӀунда аьлча, Маккай ТӀийба, ТӀаййиба аьлла, ТӀийба аьлла а дина. ТӀаййиба. Макка, Макка аьлла, Мадината ТӀаййиба. Дикега, цӀенега боху ду. И ТӀаййиба Мадинат ю цунна луушерг. Маккай ТӀаййиба йоцург аьлла цо. ТӀаййиба иза, оцу Маккай Мадинатай водуш, оцу гӀаланаш чу водучохь, некъаш тӀехь малайкаш ду аьлла цо уьш ларъеш. ХӀора ша цига чу ваха воьлча, малайкаша чу воуьйтур вац ша цига. Оцу шина метта чу гӀур вац. Иштта и хьадис пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийца а дича, минбар тӀехь, минбар тӀе пӀелг тоьхна, или боху, хӀара ю шуна ТӀаййиба, хӀара ю шуна ТӀаййиба, хӀара ю шуна ТӀаййиба, то есть Мадинат, хӀара ю шуна. То есть Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тамаш байтина оцу дийцаро. Тамаш бина цо, ша шуна дийцинчун царна догӀуш хӀума ду шуна хӀара аьлла-кх цо. Ша шуна дийцина, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина, Маккай Мадинате Даджала чу вахалур вац аьлла. Иштта и хьадиса ду, ткъа и хьадиса Муслимс дийцина, Ӏелам наха бух болуш хьадис ду боху иза. ТӀаккха оцу хьадисана, и хьадис дийцина болуш болу Ӏелам нах иза волуш ву аьлла. Тахана волуш ву иза. Мичахь вуй, хӀун дуй, муьлххачахь вуй бохуш, иза вайна ца хаьа. Вайна хаьа йиш а яц иза, вайна хуур дац, хӀунда аьлча АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, къайлаха долуш долчу хӀуманашах ду иза. ГӀайбияташ олу цунах. ГӀайбияташ, масалан, вай ийман дуьллу-кх вай. Ийман хӀун ду? Ийман арканаш. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. Вай ийман дуьллу АллахӀца, тӀаккха эхартаца ийман дуьллуш ма дуй вай, вайна эхарта гина а дац вайна. Масалан, къематде хир хиларца ийман дуьллу вай, ялсаманица ийман дуьллу вай, жоьжахатица ийман дуьллу вай, вайна гина а яц уьш. Вайна гина хӀума ма дац, делахь вай ийман дуьллу цуьнца, малайкашца ийман дуьллу, вайна гина дац малайкаш. Ур-атталла вайнаца уллехь долуш долу вай са дуй, вай са муха ду ца хаьа вайна. Делахь и вай хиларца теш ду-кх вай, шеко йоцуш. Вайн чохь и са хиларца. И муха ду ца хаьа вайна, хӀун ду ца хаьа, АллахӀ къайленашах ду иза. Вай хиларца ийман дуьллуш ду-кх вай. Иза цхьаболуш болчу наха хӀун дина, цхьаболуш болчу наха харц долуш долу маьӀнаш даьхна оцу хьадисашна, даджал хилар, хир вац бохуш нах бу, даджал доллар дуй, даджал цхьа хӀун дина Америка юй, даджал хӀара юй бохуша, харц долуш долу маьӀнаш дина оцу хьадисашна. Иза хьекъал хьалхадаккхар ду иза. Хьадеана долуш долу, Дала а, пайхамара а бохуш долуш долчу хӀуманна шен хьекъал хьалхадаккхар ду иза. И хьекъал хьалхадаьккхича, галдолуш ду адам Дала бохуш долчу хӀуманна, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш долчу хӀуманна. Пайхамар бух болуш цхьа къамел хьадиний, вай цуьнца ийман дуьллу. ТӀаккха вай иза ийман дуьллу, и даджал вер волуш хилар тӀаьхьара замангахь билгалонаш. ТӀаккха цхьаволчун хетталло, ма цхьа ма тамашийна хӀума ду иза-м, цхьа сказка санна хӀума ду иза-м. На самом деле, и мел йолуш йолу билгалонаш, къематдийнан яккхий билгалонаш, уьш массо а ду тамашийна хӀуманаш. ХӀунда аьлча Ӏадат дохош, нахана юккъахь хила доцуш, как обычно, хӀинца тахана ма-дарра вайн гуш долуш долу хӀуманаш хила доцуш долу, Ӏадат дохош долуш долу хӀуманаш хир долуш ду уьш. Масалан, малх мичахь хьалаболу хаьа-кх вайна? Хьалаболуш шен хӀора хенахь, хӀора Ӏуьйранна хьалакхеташ, малх чубуза шен агӀо ю-кх, цхьана агӀор хьалаболу, вукху агӀор чубуза. Къематде билгалонаш юьтучу хенахь, малх чубузучу хенахь, малх хьалакхеттачу хенахь, муха хетар ду? Тамашийна хир ма ду иза. ХӀунда аьлча кхидолуш долу хӀуманаш, Махьди, масала, Ӏийса-пайхамар валар, и тӀемаш, ша долуш долу и хӀуманаш, ур-аттала герзаш цхьаьна. Герзаш цхьаьна, массо а хьадисашкахь дийца дагга тарраш шай, тӀаккха стрелаш шай, уьш ду къематде билгалонаш йийцинчохь бусулба наха тӀом беш лелор долуш дерг, и герзаш ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь дийцинарг. Вай цуьнца ийман дуьллу. ТӀаккха дӀавала, и бакъ дац аьлла хетталла цхьаволчун. Герзаш тахана, масалан, ю дукха чӀогӀа пачхьалкхаш ю, инзаре герзаш долуш, инзаре ницкъаш болуш. А вайна хаьий, царел чӀогӀа ницкъаш болуш йолу, цивилизаци йолуш, инзаре ницкъаш хилла йолуш йолу умматаш дӀадевлли тахана цхьа а хӀума а доцуш. Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам, оццул чӀогӀа Дала ницкъ белла. Башнеш, просто стекло, куьзганах башнеш еш хилла-кх цара. Куьзганах кхин хӀума а доцуш башнеш еш. Оцу кепара инзаре ницкъаш хилла, инзаре цивилизаци хилла, инзаре хилла уьш, дӀайевлла уьш, тахана яц уьш. Иза тахана йолуш йолу хӀокхера электрический, масалан, свет тӀехь, дукха хьолехь свет тӀехь лаьтташ йолуш йолу, хӀокхера долуш, дукха долуш долу герз, ша долу и хӀума, светаца ду, и свет дӀаяла, дӀадаьлла ду иза. Чекхдала йиш йолуш ду иза. Цундела стагана цхьа тамашийна хета ца деза, масала, къематде билгалонаш юьйцуш, турш царна тӀом бийр бу бусулба наха, я копьё тоьхна вуьйр ву Даджал, масала, Ӏийсас бохучохь, я бусулба наха Константинополь хьаяьккхинчу хенахь шайн тарраш оливковый дитташ тӀе хьала а ихкина Ӏаш болуш, Даджал ваьлла аьлла, хаам, Даджал ваьлла аьлла, харц кхайкхам хир бу царна, цул тӀаьхьа Шам дӀагӀур бу уьш, аьлла. То есть ша долу билгалонаш юьйцучохь, цигахь дуьйцуш дерг тарраш, копьё, масала, говраш, и хӀума ду. ТӀаккха иза хила йиш йолуш хӀума ду. Иза хила герга долуш хӀума ду иза. ТӀаьхьара замангахь керстанехан герз хӀума дӀа а даьлла. ХӀунда аьлча и дӀа ца даьлча, тахана болуш йолу санна оцу кепара церан герзаш долуш, тӀе бомбаш йиттина, шадерг тӀетоьхна, дӀадаьлчхьана девлла дара иза. Ну, иза ша долу и хӀума Ӏадат дохош, нахана, обычно нахана хӀора дийнахь хила долуш дерг санна хир доцуш, хир йолуш ю и билгалонаш. Цундела вай цу хӀуманца ийман дуьллуш ду, тӀаккха вай иза ийман дуьллу дӀадахана умматашкахь оццул андай ницкъаш болуш, инзаре андай эскарш, масала, инзаре гӀишлош юхуш, инзаре герзашца кхидерг ницкъ болуш хила долуш долу умматаш дӀадевлла уьш. Иза хийца АллахӀана хийца йиш йолуш ду иза. Цундела цу хӀуманца ийман дуьллу вай, хӀара хӀунда дуй те, важа хӀунда дуй теша, суна иштта хетий, суна вуьшта хетий бохуш, хьекъалшца, вай кӀеззиг долуш долу хьекъалшца, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакълуьйш волуш волу Пайхамара хьадеана долуш долу дашан хӀуманна цунна дуьхьало ца йо вай. والحمد لله رب العالمين.